hambai ma rwo. Belai chwng khakchangwi kha swnglaijak wnglaiwi ma tongjago. Tini o chwng joto chunglaijak kha chwng Kaitorni nokthar kwtal girja kwtal malaimani bagwi. Ani bagwi tini phaiwi joto Jisu Khristoni bwsa bwtwi rok, Kaitorni borok rok, joto phainai chini okra chakra, chini twiphang rok, association ni circle ni, tei BST ni okra rok, tei joto mothani phainai rokno Jisuni mung bai khakchangma hambai tei chubai yapharjago jotono no. Belai khe khakchangmani kok, ano ang yachak somani hiya oro jora mamani khe mothani wngwi tei thani kok sa muchungo. Ani kok rok le ungklok bwskang miliya rok nai kisa manjui khna baijadi. Ani kok sama rok berajak tongnai sikang sa ang nakar sanjago, ai phano manjugwi buji na baijadi koijak jotono Jisuni mung bai. Omo nok kwthar chwng malaijakmani, kok kubui sakhe Kaitorni bisingtwi phano chini okra dada borok mwnang chini Anando Krishna Jamatia. Boni bisingtwi chwng tini o oro bachaui Kaitorno loblai jora manjakha. Kaitorno ang belai khe hambai ma rwo. Bwkha bising khe mothani wngwi sakwlainwi. Athrola motha, tabuk chwng building kwtal malai tongjakmani, boni khairokma jarwi chwng malaijago, belai khe chwng khakchang laijak, tongthok laijak, Kaitorni hamari chwng mote khe mamani bagwi chwng mungsa kolpona khaimaya. Omo chwng nok kaham khe chwng hai khe manai hwnwi. Ani bagwi belai khe ani bwkhao tongthokmani bisingtwi mwktwi kwlaiwi narwkmaya. Hai phano chini mothani background ang kisa sana muchungkha. Kha samani bisingtwi Athrola Baptist Church, Athrola motha, chini songsajakmani establish khe oro swijak tongo. 19 February 2017. Tabuk bai khe 6 bosor, bwskang February khe 6 bosor de kanai, kisa hwnkhe ang bai mistake khe 6 de aswk rokma. 19 February 2017 o, o motha, o fellowship achaijago. Aphuruni photo, aphuruni photo bujak rokno rok ni mani ang sla sla liya chini pastor, aphuru market o aphuru tongjago. Khe aphuru khe tini se oro ba, aphuru khe baksa se, baksa siya tongma ba ang samani se. Sijak tong tongma masa musu siya ba tongmani samani se. Aphuru khe chwng chini oro mothani okra, chini dada Sosindra Lal Jamatia, taisa uro thangwi oro o chwng establish boni nok ajar tongma o se chwng motha fellowship manwi sikang songsa laijago. O tarigo chini pastor chini dada Lalthangja ba boni bisingtwi khe khulukjak aphuru borok muitu tongnai chini okra chakra rok tongkhe chwng aphuru malaijago fellowship nok rok kwrwi boni nok ajarno boni khairokma bisingtwi chwng malaiwi hwnkhe chwng motha malaijakha. Taini bosoro bisa boni nok ajar tonglaikha, taini bosoro hwnkhe bo boni nokhlao chwngno nokthar rokha tanglaiwi, tanglaiwi. Osthaini bagwi je permanent nokthai rok maya sak jora orono hai kheno sulai tongnai hinwi boni kha koro yak kuar bai uansukma bisingtwi, bo chubamani bisingtwino. Aphuru nokha chwng manlaijago boni chubama bisingtwi. Tamani hwnkhe kok salai tongo. O jorao chwng motha je borok kwtal phaio kok kubuino sanai. Chwng zero, zero bai chwng fellowship khulogo. Ang dada saya. Piyang thaisa phano kwrwi athura fellowship ni capital puji. Chair thaisa bo kwrwi, kok kubui se ang sabo. Piyang thaisa bo kwrwi, chair thaisa bo kwrwi, rang khoksa bo kwrwi mothani fellowship ni wngwi khe, chwng aphuru o boni no aja no borok jago. Je nangmani boni bisingtwi no chwng khailai jago. Boni chubama bisingtwi taini bosor khe chwng bumungno kaham chwng manlaijak kha. Abo omo khe tini ang o jorao kok sathai kwlai chini sai songchajak association ni bisingo chini Gongrai circle ni Gongrai motha song borokni BMP ni group tongo. Borokni chubamung bai bisingtwi chwng aphuru norok tangjak rok chwng ma khe chuba phaikha. Khe malaiwi 5 bosor deklaini kha se do, tabuk bai khe oro bisa tongma ha, akhe mas bosor tong khna. Tabuk 6 bosor khe. Bo bai kaham khe chwng tonglaijak kha, oro nugo. Hai phano ani bwkhao mui tongma khe sumsok bai kwthwng phano. Je chwng thang bisi khe rwng rwya chao chaya chwng suri laimani le nokthar ni bagwi tei je chini nangmani bagwi chwng regular khailaijak. Mungsa kwrwi ba suri laimano le chwng je chuksa khe chwng continue je chuksa khailaikha. Bono no chwng priority rokha Kaitor thani suri laijak. Suri te suri te mai khe mai khlaiwi. 2 bosor swkang rok khe suri laimani belai khe kisa kha sanglai suri laima rok phaikha. Bisa o khe regular bisa jora le chwng saksa kaiya khe suri laima kha. Bisa jora khe robibar ni saya bisa din bwrwng khe joto yaphano 2020 o, 2020 ni pura bisa o le joto bai laijama yaphano phaima phaima khe bono regular khe gijin bagwi suri laima kha. Je chubai twi khe nokthar rok, tai je chini nangmani permanent regular chwng borok bangmani bagwi Kaitorno bahai khe chwngni permanent surijaknai subject khaina rok tongo bono twiwi aphuru bisa suri laijak mankha. Aphuru o boni sikang kok kisa samung tongmani mui tongma bikha. Jephru chwng o tarigo establish de chwng chini Athrola mo fellowship mano, aphuru chini family khe tapo swijak tongo. Four family, char poribar bai khaio. Chini history tongnai bo narwkjak tongo, abo se swijak tongo. Char poribar, borok khe member khe baptisma 17 jona. Char family 17 jona bai khe chwng o fellowship mano. Hai phano aphuruni fellowship o tongnai borok bwkha dophano backslide rok wng thajak wng tong sini. Hai khe chwng mai phailaimani. Abo khe sulete sulete taising mani hai 20 tarik ari 2020 o khe kisa borok rok malai khe malai khe malai jagwi surilaijak kha. Borok rok kisa kai kha jak kha. Tai bisa pore o khe chini 25 jona ni borok lai laha. 17 jona ni. Aphuru khe chini association ni bisingtwi tai bisini bai ang khatanai pok laha. Chwng fellowship ni church bo ma kha, o nok kwtal tongjak khe manjak kha. Aphuru khe chwng tamo hwnai bosor bwrwng baptisma kwtal malaijago Kaitorni bisingtwi, nini borok surima bisingtwi. O motha bo nini borok surima bisingtwi motha malaijamani se Athrola omo motha fellowship chini bai chwng rwngmani chwng semani omo haiya. Oro motha wngya kha swkang, fellowship wngya kha swkang, Athrola area o motha wngkhe chini surinai kwbangma tongo. Chini pastor rok bisingo chwngno sajak tongo, ekdom buisongni rwna chuknai pode pod tongo. O hamari se chwng mamani ba. Bosor bwrwng kisa le borok bari laiwi tongwi 2020 de tongmani. Abo khe motamuti borok abo thangjak. tei wngna. 2020 o khe regular surilaimano kisa bwskang laimano 20,000 le khe naijak mankha. Hai khlaiwi 20,000 nokha rok na surilaimani kwrwngmani bisingtwi 2020 paimani dige bo hai khe New Year phainai hwnwi nukha. Kok ani gana ta kung kung ta sa. Khona kisa paikar rang bai mana kira bai no sa. Sa ma boy. Ing bai na ama. Malai khe pore khe. Boni bwkha ni kok rok ang kisa sa. Ang wasok mai mai kok rok sai na ko. Sai ko me bano ri si. Sin mo khe first ni ano sa ko. Boni bwkha ba ang thukjak kok kha. Ba bo ni samai. Jeni bwsa ma kha to. Ang sama somya. Mana? Boni bwkhao kaisa kok sama rok akroma ano kisa kisa. Mana? Akroma rok nok nengwi. Kaitor ni ang nok thai rok ni musu. Ani ke nai musu ano pa sa ke ano. Aphuru mothani wngwi ang Kaitorno lobjaknai jaga dangrokni muchungo hwnwi si bai ano kok sakha. Ani bwkha tongthokmani aswk pal manliya. Rwngtwi rete koinuna rok borokno ang sajak ulta pulta tongjaknai khe. Hai khe mani pore si. O nok thaino khoksa sa nangya khe, khoksa sa dabi khaiya khe bo. O nok thaino ang a loge loge twma basi kwlai khe ang mothao sakha, ta sanai. Inverter khe tongnai. Mothao ang sakha, chini hai khe khobor kaham ba, aswk ba khobor kaham. Joto tongthokna bagwi kha sa phaikha. Salai jaro sapai di. Nokha di hin, Kaitorni jaga manai hin, surilaimani pore khe se. Kaitorni chongjak borok, borok khairoknairokni bisingtwino. Borok naiwi hai khe sala khe ba, ani bwkha ba tal jora bo, tabuk sajak hai ang tongo. O Kaitor borok kaham rok bisingtwi se, chubamanairok bisingtwi se, ma khe chwng le mungsa kwrwi, zero bai tonglaimani bo se, hai khe ma ma. Tai sao, loge loge ang document khai rwnai. Boni kagoj khai rwnai. Ani sawi se. Dipa document khaiwi. Athura mothani mungwi. O jagano dipa khai bo khai rwya. Loge o bo ang no himo, ang no thango. Oro bui se kwrwi loge loge thangwi. Hai khlai o jagano yapai rok, tabuk jagani value rok oro no 40 lakh rok tongwi tongnai no. Chwng 2.5 ghonta. Bwswk khe wngnai, ano nahoi ang bai sulai. Chwng mani kha tang khe asa asa khe wngnai bidara, hai khe wngnai le, hinwi khe do asa khe. Hai khe khai asa khe. Ang bai se khai khe, asa khe wngnai na, bai wngnai khe. Omono, o bwkha wachi. Tabo omoni value, o jagani paina khe 10 lakh rok thango bo sa, suja hisab se. Bono bo bai. Khoksa sa nai abo, bumung khai. Erpore, kisa kok rok nai ang sai tongmaliya. Kisa nakarma singsa ang sai tongmaliya. Ma sasinai. Kaitorno, tai no hambai rok muchungo. Jotoni bwskang, Kaitorni bwskang no sa muchungo ba hambai rok muchungo ba tabukno sao. Mothani bai ang sakhlai nai. Hwnkhe haikhe rokha, khailaikha. Erpore tangna lai sini himo bai bujakha. Nirok bahai khe tangna lai ang rokha do, je jake tang tong se. Kwrwi lai kha lai langkha, jaga ma pasi. Sai lai khe kwrwi lai jaba. Kwbwi kwrwi ma bikra ma mangno. Hwnkhe ba tangna le o jaga mungsa bebostha khai maliya. Wnglaio hai. Keka hai khe de waisa, hai khe de waisa hai wnglai, wnglai jai bai khai sita. Chini pal malaria. Tamra bo oro ba nuk tongjago. Pal salai ma tong ulo khe. Chwngno sakha. Chubamani bagwi khum lai alka khe khaiphiwi tabok khe chwngno Sikang, ako sini song sa tang ko tinggal. Bo ako kami tak lak. 7 lakh budget khai bo. Sini dada ne. Ang ode rosnai, ode rosnai, ang rosnai upi kha. Bo thago uisi, 7 lakh ode, ang rosnai, ode rosnai, ke pa ang rosnai upi kha, dagar ma bade. Dor ka ma ke tele tele ma si. Ako sa sa lai manya, pali bisa lakha ke ba. Olo ke kha kwa, tongja maya. Bo saichung no. Bo saichung no. O nok no tangwi. Tai boni loge chini dada. Kakwa kisa kisa chuba o rokma kana. Rok na sa aswk details yo liya. Hai phano. Chwngno tangwi. Kahama khe rogwi si. Kha kwrwngma khe tabok no, oro no tabok se kaitang lobani jora kaham khe rok. Hai khe se o nok rojakmani se. O nok tangmani ang no swngna naikha. Abo bo kusra kusri hisab khai khe phano. Kusra kusri tai hai se ne koto koto hisab no phano boni. 16 lakh moto rok thangjak, bwsa bwsano khaikhe tai thangnai, ha rwma rok tongma, omo khaijak rok. 16 na nung rasni tei bano nai, 16 plus 10 jaga ni dam tongo. Hisab khaina calculate khaina bimano. 16 plus 10, 26, 26 lakh rok le ni seo tongjak khe. Uno khato sumaya yaphai rwmani se. Joto surilainai, Kaitorno loblainai. Ang uansuk oi rwna sini okra rwna sini senso masa. Khama rwna. Sini association no sano, UBO sano, jaga rwna ke tak rwna. Nai tumi ang sung tumi tumi. Jaga maya kok kai tak sung. Ang dara rwna kam bai ma rw. Nini jare, nini aswk khe Kaitor thani kha kua. Kaitorno poito khainai hajaknai borok wngwi. Nini kha kua no mothani bo bai bo. Kaitor lobjak thung, nini langmao, nini generation no. Mungsa sukya sa mungsa. Khoksa saya bapaya, nini bo chini tiya twi, no ya parni. Sudu bwkha, Kaitor kaisa sinai. Aswk sai khe se maijao. Tabok khe o athukla selo se seipro zero bai chini jamani chini dara tei dulok se tubani nok ajaro khai phai jamani. Tai nokhlamo kono mote khe khwlaijakmani. Tini o khe chwngbo athukla mothabo building o mai nogo suriwani makha mungsa bukcha kwrwi phano Kaitor mai khe borok thangwi sinomani bangna belai twmani sanai. Chwng mai Kaitorno lobani tangsa khlama mankha. Uansukmaya, o athukla soraima khe chwng fellowship khlai mai nogo ang ma suri nai kok na khe. Hai phano Kaitor khaimaya kwrwi. Chwng haino bo hajagwi borok khairoknai gwnangrokni bisingtwi chubarwi rwo bono ang poito khai. Tabok khe chwng ang sai sai thang chwng cha kwrwi bo borok nailaijamani. Je chukti chuya twi suri mano bwskang kwlaini suri lai phaijago. Baksa sugui bwsa kobor tongjakha, yak lai tongjakha, kotre kotor jana o ma phano Kaitor. Rwng rwngya suri lai tongjago. Yak lai ya khe. Kwcham bazaro o athukla ni bisingtwi kok satai bai kha thansa. Fellowship no twi banglai borok oro phaiwi borok oroni branch khe borok fellowship bo khulok pijakha. Borok tongkhe kaisa sai family bangkhamung. Ta thwi tongmo raikhalwngma bo oro bisingtwi ma hokijakha. Hai khe tabok se, tabok sini family khe borok Fellowship rok thangmani pore pore chini family khe tabuk 12 family chwng tak tongo. Present o chini member khe 50 ni kisa above tongo, baptisma tabuk aswk bai phailaimani o 6 bosor bisingo. Kaitor chubamani bisingtwi, bono surimani bisingtwi, mera borok chwngno se aswk khe Kaitor chwngno hamari rwi tongo. Omono ang hamari Kaitorno rwya hinkhe bwskango oswikar khaini thangmaya. Kaitor aswk khe hamari nokbo chwng 6 bosor bising hai kaham khe mankha. Bono Kaitorni hamari ya hwnmani ba. Kaitor kwthwi hinwi bono hwnmani ba. Kaitor kwthang. Chwnai khe rw hani ba belai khe hambai ma rw chwng. Tabuk kha sanglaijak, kha tongthoklaijak, malai kok malaiwi. Haini bagwi Kaitorno tai boni loge ani darano hambai rwmani jaga ani tai bomo bai rwnai. Biya khe chini mungsa chukya, chwng hai tongkha chini tabuk bo zero. Bwkha bai se chwng hambai rwma. Haini bagwi jotoni bwskango ba joto bai yak tisawi bwkha phunugwi hajakmung tei hambai phunugwi bachawi kisa khe je hambai rok muchungnai ono to chini motha tei je hambai rok muchungnai bachawi kisa yak tisawi ani dara rok ang hambai yaphar muchungo joto kha tongnai rok bacha mano, kha tongya rok nini kha tongya rok khai hambai yak tisawi chwngno nok kha rwmani ang norok kok bai muchungjago. Omo dara nini thani chini hajakmung mothani wngwi yapharo ani mungsa kwrwi. Motha twi nini wngya ba siya mano ano twi nini chonglai tongo abo nang mungsa chukjaliya. Abo o hambai ta paisa sitwi bini bwkhao kwcharwi tongmani. Dajarma bisingtwi kwcharwi tongmani. Hallelujah, Kaitor, kwthang Kaitor, nwng chwngno naibaijadi. O ba kwbangmung, temptation kwbangmung, kene nwng phai phano. O Kaitor yoi, nwng bipang nini phola kwthangni phan bai norjadi. Bipang phola kwthangni phan bai nor. Nini hajakmung, chini saka o logani Apha. Amen. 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 Kaitor lobjakthung, Jisuni mung bai ang twi sakao. Amen. Joto achuk lainai. Ang tei kaisa.